Ngwatanĩo ya maendeleo ya wanawake kuma Kangundo, kauntinĩ ya Masaku, ungu wa mwene kĩvĩla woo Cecilia Sila, nĩmaweta ve vata wa kũnenga aka myanya ya kũtongosya maikũlya mwaitũ meyumĩlye kwa wingĩ kũkitĩa ivĩla kĩvathũkany'o sya kĩũteti nthĩnĩ wa ũsakũani ũla ũkĩte. Maineena ĩtina wa kĩkalo kĩ mwanya, mwaitũ asu nĩmendaa aka manewe myanya ya ũthũkũmi na mayĩeka kũvathũlwa ĩla meũkitĩa ivĩla sya ũtongoi. Boni Mũtĩsya nũkũelesya. Mwaitũ aya maweta kana no nginya aka ala angĩ manewe myanya ya kũtongosya ivĩla syĩ kĩvathũkany'o vaa Kenya, kwĩthĩwa aingĩ molanĩtye mea ma kwenda ũtongosya, na vai vata kũmavũthĩĩsya kana kũmavathũla ũtee mĩsinginĩ ya kĩũteti kana ũkĩmena. Na nĩtwendaa aka manewe opportunities, manewe opportunities ona government-inĩ, katika county government, katika national government, manewe appointment nĩ kana mathũkũme andũ moo, nũndũ ũthũkũmi wa mũndũ mũka, vala ve a successful man, vethwa a woman behind him. Yes. Na ĩndĩ ĩno ithyĩ tũi na siasa sya numano, ate nĩtũkwatanĩte twĩ kĩndũ kĩva? Kĩmwe. Twĩ kĩndũ kĩva? Kĩmwe. Na kuma ĩla Kenya yoosie uhuru kũkovika yu, tũnyuvaa MP ma aũme. Na yu this time round, ithyĩ aka nĩtũkwatanie twasya ĩ, twĩenda mũndũ mũka Kangundo, nĩ kana twone kana nĩtwĩthwa na ũalyũku, kana maũndũ nĩmeũthi mavĩndũke, na ĩndĩ ĩno numano siuma katika aka ala meĩtya ivĩla. Vaa maikũlya ngwatanĩo ya kũendeea na ũmasukuma nthĩnĩ wa maũndũ moo ma kĩũtongoi vate kũmavũthya kana kũtũmĩa ndeto sya numangano na kũkwatana kwa vamwe kũsukuma maũndũ moo. Na twĩ tayari twende from village to another one, kuma group kũthi ĩla ĩngĩ, tũneenete na mũika, tũneenete na atumĩa, tũneenete na kĩla mũndũ, na kw'onthe kũla tũtinda. Nĩtũũkũlya aũme asu metasya ivĩla, nĩtwamavoya mwethya. Ĩĩ. Na twavoya mũndũũme w'onthe mwethya. Ĩĩ. Aũme maitũ, syana sitũ, ithyonthe tũkũnĩe Stella Nzembi kura aende parliament, ew'e ũndũ aũme asu meka ata. Yu kĩla nĩtonya kwasya nĩ kĩĩ? Twĩna Cecily Mbarire, ũla nĩ governor wa Embu. Na Cecily Mbarire atwaĩtwe Kisumu. Na akokoĩtya kĩvĩla va, ũgavana va, Embu, kũla umĩte. Twĩna Millicent. Millicent nake atwaĩtwe Zimbabwe. Na akauma ku akokaĩtya kĩvĩla Juba. Yes. Yu nĩkũlya atĩĩ, kwani kuna ubaya gani? Kwĩna ũthũku wĩva ĩ? Mwĩĩtu witũ ĩ, aokĩte o akasyoka nake akoka akoka ũthũkũma kũũ ĩ. Vena kĩndũ kĩthũku? Aiye. Ve kĩndũ kĩthũku? Aiye. Kwoou mwĩasya ata? Kĩvĩla twaĩlĩte ũnengo. Stella Nzembi. Kuma 1963 nengĩ tũtaaĩsa ũkwata mũndũ mũka. Why can't we take her? No tũmwosa onake tũkamwosa akatw'ĩka kana nĩwe ũtonya kũtũũngamĩa Kangundo. Na ĩndĩ tũyĩeke ĩkĩwa talent ya mũndũ mũka ĩ, kũvw'ĩkwa emisi. Ĩvw'ĩkwa emisi nena talent. Na talent ndĩkũnĩthaw'a wĩa. Na yu ndevoa atandanie, atande talent yake. O ta ũu nĩmakũlya aka ala angĩ isionĩ sya ndũanĩ kũendeea na ũkwatanĩa vamwe kũsukuma ene nthĩ kwĩyandĩkĩthya ta akũni ma kura kenda kumĩlya ndongoi sya aka isionĩ kĩvathũkany'o na kũkwata ndongoi ya kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka kũtw'ĩka president wa nthĩ ĩno ya Kenya. Aka ala twĩ vaa, ala twĩ mĩsyĩnĩ, nĩtũtetheanĩsyei kũmobilize andũ maregister ta voters, nũndũ kĩla kĩtũtonyethya kwosa ũtongoi mũseo nĩ kwĩsĩla kũregister ku ta voters, nĩ kenda wĩse kwĩthĩa nĩtwanyuva atongoi ala onthe twenda, nĩkwĩtha nĩtwenda ona Kalonzo e mũsumbĩ. Kwoou nĩtwenda kĩndũ kĩĩ wĩse ĩthĩa nĩtwetũngĩanĩa mbee ta Akamba na aka ma Kangundo, tũregister ta voters na twĩmobilize ona ala maemĩwe nĩ kũkĩla makose kula, tũmatetheesye wĩse ĩthĩa nĩmoosa kura, nũndũ kura nĩ numbers, kura ti kanyw'a. Na syana sitũ, amũika ala mwĩkie mũminie sukulu, nĩtũũmũkũlya o nenyu mũregister, mwose kura, nĩ kenda tũtetheanĩsye kwosa kĩvĩla kĩĩ kwakya tene. Kuma Kangundo kaũndĩnĩ ya Masaku, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya.